স্বাগতম লুচেণ্ট আইএছলৈকে। আজি আমি 2 মে'ৰ পৰা 5 মে'লৈকে কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছ পাৰ্টটো ডিছকাছ কৰিম। ইয়াতে অসমৰ পাৰ্টৰ কাৰণে ভালেকেইটা ইম্পৰ্টেণ্ট কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছ আছে, লগতে আমাৰ আপকামিং UPSC কাৰণেও দেৰ আৰ মেনি ইম্পৰ্টেণ্ট কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছ। প্ৰথমটো হ'ল ৰিভাইভিং দ্য য়েল্ল' ৰিভলিউশ্যন ইন আছাম। মেইনছৰ কাৰণে খুবেই ইম্পৰ্টেণ্ট হয় আৰু প্ৰিলিমছৰ কাৰণে ইম্পৰ্টেণ্ট হয়। কিহৰ কাৰণে? বিকজ ইন দ্য ৰিচেণ্ট টাইমছ আমাৰ যিখিনি ফুড অইল আছে তাৰে প্ৰডাকশ্যনৰ কাৰণে গভৰ্ণমেণ্টে ভালেখিনি ইনিচিয়েটিভ লৈছে, আৰু লগতে গভৰ্ণমেণ্টে নৰ্থ ইষ্টত আমাৰ এতিয়া এটা হ'ল মাষ্টাৰ্ড, ছেকেণ্ডটো হ'ল পাম। তাৰে কাল্টিভেশ্যনৰ কাৰণে গভৰ্ণমেণ্টে ভালেখিনি ষ্টেপছ লৈছে। অ'কে, নাও আমাৰ ফুড ছিকিউৰিটিৰ ক্ষেত্ৰত অইল প্ৰডাকশ্যন ইজ ভেৰি ইম্পৰ্টেণ্ট, আৰু বিকজ আমি এৰাউণ্ড 54% অফ দ্য এডিবল অইল আমি ইম্পৰ্ট কৰোঁ বাহিৰৰ কাউণ্ট্ৰিৰ পৰা। তো আমাৰ চেল্ফ ছাষ্টেইনেবিলিটি আৰু ফুড ছিকিউৰিটিৰ কাৰণে আমাৰ ইম্পৰ্টেণ্ট হয়। নাও মাষ্টাৰ্ড, তো আমি সৰিয়হৰ খেতি অসমত খুবেই ভাল হয়, বাট আমাৰ মেইন প্ৰব্লেমটো কি হয় যে আমাৰ ইল্ড বহুত কম বা প্ৰডাকশ্যন আউটকাম বহুত কম। উইথ দ্য ৰাইজিং পপুলেশ্যন গ্ৰ'থ দ্য ডিমাণ্ড ফৰ এডিবল অইল হেজ চাৰ্জড, বাট মাষ্টাৰ্ড প্ৰডাকশ্যন অফ দ্য ষ্টেট কেন মিট অনলি 20% অফ দ্য ডিমাণ্ড, while 80% of the requirement is made through procurement from the other states. তাৰমানে অসমৰ যিমানখিনি ৰিকুৱাৰমেণ্ট আমি 80% আমি বাহিৰৰ পৰা আনি আছোঁ, 20%হে আমি নিজৰ ডিমাণ্ড ফুলফিল কৰিব পাৰিছোঁ। অ'কে, নেক্সটটো হ'ল ইনক্ৰিজিং প্ৰডাক্টিভিটি এণ্ড দ্য এৰিয়া আণ্ডাৰ মাষ্টাৰ্ড চিডছ কেন ছিগনিফিকেণ্টলি ৰিডিউচ ডিপেণ্ডেঞ্চ অন দ্য আউটছাইড মাৰ্কেটছ। অলছ' আমাৰ ইকনমিক পাৰ্চপেক্টিভৰ কাৰণে বহুত ইম্পৰ্টেণ্ট। এতিয়া আমাৰ চেলেঞ্জ কি আছে? এটা হ'ল ল' চেল্ফ ছাফিচিয়েঞ্চি, অনলি 20% এডিবল অইল ডমেষ্টিকেলি প্ৰডিউচড, ফ্ৰেগমেণ্টেড প্ৰডাকশ্যন সৰু স্মল স্কেলত হয়, মাৰ্কেট ভলাটিলিটি, ফাৰ্মাৰ্ছ ফেচ আনচাৰ্টেইনিটি ইন প্ৰাইচিং, মইশ্চাৰ ইছ্যু, হাই হিউমিডিটি এণ্ড ৰেইনফল ইম্পেক্ট মাষ্টাৰ্ড চিড। গভৰ্ণমেণ্টে কি আৰম্ভ কৰিছে? এটা হ'ল মাষ্টাৰ্ড মিছন, লঞ্চ বাই ডিষ্ট্ৰিক্ট মাষ্টাৰ্ড মিছন ইন 2024, ছাপৰ্ট টু ফাৰ্মাৰ প্ৰডিউচাৰ কোম্পানীজ, গভৰ্ণমেণ্ট প্ৰকিউৰমেণ্টছ আৰু MSP আৰু প্ৰমোশ্যন ফৰ লোকেল ব্ৰেণ্ডছ। আৰু এই বছৰ MSP ক্ষেত্ৰত গভৰ্ণমেণ্টে ভালেখিনি ষ্টেপছ লৈছে। এটা হ'ল যাতে সৰিয়হৰ যিখিনি খেতিয়ক তেওঁলোকৰ ওচৰলৈকে যাব পাৰে, আৰু দ্বিতীয়তে এটা সুগম ৱেত কামখিনি কৰিব পৰা হয়। তো মাষ্টাৰ্ড আফটাৰ পেডি, এইটো হ'ল আমাৰ ৰিচেণ্ট কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছ ফেব্ৰুৱাৰী টু মে'। অ'কে, তো যোৱা বছৰ কি কোৱা হৈছিলে যে মাষ্টাৰ্ড আফটাৰ পেডি এ নিউ ইনিচিয়েটিভ টু ইনক্ৰিজ ফাৰ্মাৰ্ছ ইনকাম। অ'কে, the Department of Agriculture of Assam will procure mustard from farmers at MSP for second time through Assam State Agricultural Marketing Board আৰু Assam Food and Civil Supplies Corporation Limited. So এই দুইটা অৰ্গেনাইজেশ্যন ইম্পৰ্টেণ্ট হয়। MSP কিমান দি আছে? 5,650. Okay, mustard can be sold at mustard procurement centers in various districts of Assam. ইয়াতে the farmers are required to register with the relevant portal for sale. Okay, চ' ইয়াত পেৰামিটাৰ কি আছে? এটা হ'ল মেক্সিমাম পাৰ্মিচিবল লিমিট অফ ইনাৰ্ট মেটাৰ 2%। এইখিনি হ'ল আমাৰ যদি এইখিনি ফুলফিল হয় তেতিয়াহে আমাৰ প্ৰকিউৰমেণ্টটো হ'ব। মেক্সিমাম পাৰ্মিচিবল লিমিট ফৰ আদাৰ ক্ৰপ চিডছ ইনক্লুডিং তৰিয়া 10%, মেক্সিমাম পাৰ্মিচিবল লিমিট ফৰ ইমেচিয়ৰ ফলছ গ্ৰেইন 4%, মেক্সিমাম পাৰ্মিচিবল লিমিট ফৰ ৰটেন এণ্ড পেষ্ট ডেমেজ গ্ৰেইন 2%, মেক্সিমাম পাৰ্মিচিবল লিমিট ফৰ স্মল এণ্ড উইক গ্ৰেইনছ 10%, আৰু মেক্সিমাম মইশ্চাৰ কণ্টেণ্ট 8%। চ' এইখিনি হ'ল পেৰামিটাৰ, এইখিনিও আমাৰ প্ৰিলিমছৰ কাৰণে ইম্পৰ্টেণ্ট হয়। অ'কে, নাও এতিয়া কোৱা হৈছে যে কিমানকৈ দিব? 5,950 পাৰ কুইণ্টল MSP ফৰ মাষ্টাৰ্ড। তো কোনে কৰিব প্ৰকিউৰমেণ্ট? এটা হ'ল আছাম ষ্টেট এগ্ৰিকালচাৰ মাৰ্কেটিং বৰ্ড, আছাম ফুড এণ্ড চিভিল ছাপ্লাইজ কৰ্পৰেশ্যন লিমিটেড, আছাম ষ্টেট ৱেৰ হাউচিং কৰ্পৰেশ্যন। আৰু ফাৰ্মাৰখিনিয়ে দে শ্বুড ৰেজিষ্টাৰ ইন দ্য সমৃদ্ধি পৰ্টেল, কালেক্ট ফাৰ্মাৰ চাৰ্টিফিকেট আৰু ফটোকপিজ অফ আধাৰ এণ্ড বেংক। আৰু এগেইন দিজ আৰ দ্য মেক্সিমাম পাৰ্মিচিবল লিমিটছ, অ'কে, অফ ইনাৰ্ট মেটাৰ, ক্ৰপ চিডছ, ইমেচিয়ৰ গ্ৰেইনছ, পেষ্ট ডেমেজ গ্ৰেইনছ এটচেট্ৰা। অ'কে, চ' চাওক কিমানখিনি আমাৰ এতিয়া ইনক্ৰিজ কৰিছে। এতিয়া বাজেট কি আহিছিলে? আছাম বাজেট 2025-26, গভৰ্ণমেণ্ট ছাপৰ্ট অভাৰ এণ্ড এবভ MSP 250 rupees পাৰ কুইণ্টল ফৰ পেডি এণ্ড মেইজ আৰু 500 rupees পাৰ কুইণ্টল ফৰ মাষ্টাৰ্ড। চাওক মাষ্টাৰ্ড কিমান ইম্পৰ্টেণ্ট যে ইয়াতে আমাৰ ডাবল দি আছে ইনপুট। অ'কে, আৰু
status of mastered seed procurement in last year. Okay, so last year অকল দুটা বডি আছিলে, বাট তাতে কিমান প্ৰকিউৰ কৰা হৈছিলে, টাৰ্গেট আছিলে এৰাউণ্ড 30,000 মেট্ৰিক টন, কিমান কৰা হৈছিলে এৰাউণ্ড 11,000. অ'কে, তো টাৰ্গেট ফুলফিল নহ'ল। বাই দ্য ৱে এই গোটেইখিনি পাৰ্ট প্ৰিলিমছৰ কাৰণে ইম্পৰ্টেণ্ট হয়। লগতে আমি এইখিনিও চাওঁ যে আছাম ফুড এণ্ড চিভিল ছাপ্লাইজ কৰ্পৰেশ্যন লিমিটেড, অ'কে, চ' ইট ৱাজ incorporated as a public sector enterprise under Companies Act 2013 with registered office at Guwahati. Okay, our objective to implement provisions of National Food Security Act and similar other statutes enacted by Govt of India and Govt of Assam to take delivery of edible essential commodities allocated by central government to state government. Okay, nodal agency in food procurement, related activities and take necessary action for storing and keeping. Next to all, establishment of Assam State Agriculture Marketing Board. এখন এক্টৰ থ্ৰু দি অনা হৈছিল 1972. ইটছ এন এক্ট টু প্ৰভাইড ফৰ বেটাৰ ৰেগুলেশ্যন অফ বাইং এণ্ড চেলিং অফ এগ্ৰিকালচাৰ প্ৰডিউচ এণ্ড দ্য এষ্টাব্লিছমেণ্ট অফ এ মাৰ্কেট ফৰ এগ্ৰিকালচাৰেল প্ৰডিউচ ইন দ্য ষ্টেট. অ'কে, নাও প্ৰকিউৰমেণ্ট ডাটা এইটো হ'ল ৰিচেণ্ট 2025. তো ইয়াতে আমাৰ তিনিটা অৰ্গেনাইজেশ্যন, এটা হ'ল আছাম ফুড এণ্ড চিভিল ছাৰ্ভিচ কৰ্পৰেশ্যন, আছাম ষ্টেট এগ্ৰিকালচাৰ মাৰ্কেটিং বৰ্ড FCI. অ'কে, আৰু ইয়াৰ বাহিৰে আমাৰ অসমৰ আছাম ৱেৰহাউচিং কৰ্পৰেশ্যন. আৰু যদি চাওঁ এগেইন ফ্ৰম দ্য বাজেট ডাটা, তো পেডিত এতিয়া আমাৰ যিহেতু এক্সট্ৰা পইচা দি আছে 250 rupees, তো ইফেক্টিভ কিমান হ'ব, ইফেক্টিভ MSP হ'ব 2,550. মাষ্টাৰ্ডত দি আছে কিমান 500 rupeesকৈ, ইফেক্টিভ কিমান হ'ব 6,450. তো এই ডাটাখিনি আমাৰ প্ৰিলিমছৰ কাৰণে ইম্পৰ্টেণ্ট হয়. অ'কে, নেক্সট যদি চাওঁ যে প্ৰাইচ ছাপৰ্ট স্কিম, procurement of mustard, urad, millet, etc. at MSP. Okay, তো যিকেইটা 22টা আমাৰ কমোডিটি আছে হুইচ আৰ ৰেকমেণ্ডেড বাই কমিশ্যন ফৰ এগ্ৰিকালচাৰ কষ্ট এণ্ড প্ৰাইচেছ CACP, তাতে MSP কথা ইয়াত ডিছকাছ কৰা হৈছে, যেনেকৈ পেডি, জৱাৰ, বজ্ৰা, গ্ৰাউণ্ডনাট, চয়াবিন, এটচেট্ৰা. অ'কে, চ' যদি চাওঁ প্ৰডাকশ্যন এণ্ড এষ্টিমেট মাৰ্কেটেবল ছাৰপ্লাছ অফ মাষ্টাৰ্ড চিড ইন আছাম, মেইনলি কি কি ডিষ্ট্ৰিক্ট আছে আমাৰ তিনিচুকীয়া, মাজুলী, কাৰ্বি আংলং, মৰিগাঁও, নলবাৰী আৰু দৰং. ইয়াৰ বাহিৰে একশ্যন প্লেন দিয়া হৈছিলে. ঠিক আছে, তো আছাম ফুড ছাপ্লাইজ এণ্ড চিভিল কৰ্পৰেশ্যন লিমিটেড, তেওঁলোকৰ আণ্ডাৰত যেতিয়া আমাৰ এইখিনি প্ৰকিউৰমেণ্ট হ'ব আৰু তেওঁলোকক কিছুমান টাৰ্গেট দিয়া হৈছিলে. অ'কে, তেওঁলোকৰ এটা নিজৰ আণ্ডাৰত, তো কি দিয়া হৈছিলে টাৰ্গেটকেইটা, এৰেঞ্জমেণ্ট অফ গডাউনছ, এৰেঞ্জমেণ্ট অফ মেন পাৱাৰ, এৰেঞ্জমেণ্ট অফ গানি বেগছ, arrangement of moisture meter and weighing scale, publicity of procurement under mustard under PSS, arrangement for hydro etc. So government এতিয়া ডেফিনেটলি মাষ্টাৰ্ডৰ কাৰণে ভালেখিনি ষ্টেপছ লৈছে, চ' দ্যাট আমাৰ ফুড চিকিউৰিটি আমি এচিভ কৰিব পাৰোঁ. দ্য নেক্সট ইজ জাপান স্পীকাৰ ফুকুচিৰো, a 45-member Japanese delegation led by House of Representatives Speaker Nukaga Fukushiro has arrived in Assam. Okay, আৰু তেওঁলোক during Administration 2.0 our Chief Minister went to Tokyo, ৰোড শ্ব' কৰিছিলে আৰু লগতে MOU were signed. চ' জাপানে কি কৈছে, জাপানে কৈছে যে এৰাউণ্ড 50,000 আছামিজ ইউথ আৰ এক্সপেক্টেড টু বি চেণ্ট টু জাপান ফৰ এমপ্লয়মেণ্ট অপৰচুনিটিজ. অ'কে, লগতে ৰিচেণ্টলি জাপান ইজ উইথড্ৰন ইজ ট্ৰেভেল এডভাইচৰী এগেইনষ্ট আছাম. অ'কে, আৰু হি ভিজিটেড দ্য চেণ্টাৰ ফৰ নেনো টেকন'লজি, আৰু য'ত ষ্টেট অফ দ্য আৰ্ট ক্লিন ৰুম ফেচিলিটি এটচেট্ৰা অবজাৰ্ভ কৰিছিলে. জিকা জাপান ইণ্টাৰনেশ্যনেল কৰ্পৰেশ্যন এজেঞ্চি হেজ ইন দ্য মান্থ অফ এপ্ৰিল অসমৰ কাৰণে নতুনকৈ এটা স্কিম আনিছিল, নামটো হ'ল আছাম ষ্টেট একুৱাকালচাৰ প্ৰমোশ্যন এণ্ড লিভলিহুড ইম্প্ৰুভমেণ্ট প্ৰজেক্ট. চ' এইটো আমাৰ প্ৰিলিমছৰ কাৰণে ইম্পৰ্টেণ্ট হয়. যদি চাওঁ জাপানৰ ইনভেষ্টমেণ্ট অসমত, চ' অসমত গুৱাহাটী ৱাটাৰ ছাপ্লাই, গুৱাহাটী চিৱেজ প্ৰজেক্ট, ভকেশ্যনেল ট্ৰেইনিং, নেটৱৰ্ক কানেক্টিভিটি, হেল্থ ষ্ট্ৰেণ্থেনিং প্ৰজেক্ট. অ'কে, আৰু ইয়াৰ বাহিৰে আমাৰ ট্ৰাষ্ট এৰিয়া কি কি আছিলে, এগ্ৰি, ছেমিকণ্ডাক্টৰ, টুৰিজিম, হেণ্ডলুম, টেক্সটাইল, লাইফ চায়েন্স আৰু লজিষ্টিক. দিজ আৰ ৰিচেণ্ট ডাটা 2025. অ'কে, চ' জাপান আমাৰ মেইনছৰ কাৰণে ইম্পৰ্টেণ্ট GS2 পাৰ্টৰ কাৰণে. হাউ Bioswales প্ৰভাইড এস্থেটিক ষ্টৰ্ম ৱাটাৰ মেনেজমেণ্ট. চ' গ্ৰীণ ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ কথা আমি এতিয়া আহি আছে নিউজত, কিহৰ কাৰণে, এটা হ'ল যে ইট হেল্পছ টু এড্ৰেছ গ্ল'বেল ৱাৰ্মিং ইছ্যুজ, ইট হেল্পছ ইন দ্য এনাৰ্জি ইছ্যুজ আৰু অলছ' ইট হেল্পছ ইন দ্য এফৰেষ্টেশ্যন ইছ্যুজ. না বায়'চুৱেল কি হয়, বায়'চুৱেলছ আৰ চেল' ভেজিটেটেড চেনেলছ designed to collect and filter and manage stormwater runoffs. Okay, so these are the biofuels. In fact, আমাৰ নেচাৰেল বায়'চুৱেলছ বহুত আছিলে অসমত এটা সময়ত,
Primary role, they play a crucial role in preventing erosion, removing pollutants, and promoting groundwater research. Structural composition typically consists of native vegetation, gravel, sand, which work together to naturally filter and treat stormwater. Advantages, provide efficient stormwater management. Okay. Next is orange economy. Ki hoy? The creative economy, also known as orange economy, refers to knowledge-based activities that integrate culture, creativity, technology, and IP to drive economic, social, and cultural development with strong potential to support sustainable development goals. India's creative economy is projected to grow at an 18% compound annual growth rate, rising from 19 billion in 2023 to 34 billion. Okay. Our Waves 2025, it was the first audio-visual entertainment summit held at Geo World Convention Center. Okay. So, prelims কাৰণে waves important. Next is agriculture planning. আমাৰ significant কি আৰু challenge কি আছে? Significant whole, agriculture contributes 23% of the GSDP. Employment, it employed around 70% of the rural population. Landholding pattern, 85% is small and marginal farmers. Current challenge কি হয়? Scattered and fragmented. ডাঙৰ landholdings নাই, সেইকাৰণে প্ৰডাকশ্যনটো কমি যায়. Low agricultural growth rate, over dependence on monsoon and kharif crops. আমাৰ ইৰিগেশ্যন পটেঞ্চিয়েল আমাৰ বহুত এৰাউণ্ড এতিয়া 29 লাখ হেক্টৰছ বাট অনলি 5 লাখ হেক্টৰছ মানে আমাৰ পটেঞ্চিয়েলৰ ভিতৰত আমি এতিয়ালৈকে এচিভ কৰিছোঁ. ল' ইল এণ্ড ডিক্ৰিজ এৰিয়া আণ্ডাৰ কাল্টিভেশ্যন আৰু ক্লাইমেটিক ভেৰিয়েবিলিটি ইন দ্য ৰিচেণ্ট টাইমছ. নেক্সট ইজ জিন'ম এডিটেড চিডছ টু মাৰ্ক বিগিনিং অফ ছেকেণ্ড গ্ৰীণ ৰিভলিউশ্যন অফ ইণ্ডিয়া. জিন'ম এডিটিং কি হয়? জিন'ম এডিটিং হ'ল এ টেকনলজি that enables scientists to precisely modify DNA, okay, of an organism. One of the most advanced tool is CRISPR-Cas9. Already UPSC খুলিছে আৰু ইয়াৰ নোবেল এৱাৰ্ডো পাইছে. It allows to precise corrections or modifications without introducing foreign DNA. In India, site-directed nuclease আৰু site-directed nuclease 1 and 2 genome editing techniques are permitted. So, এই দুইটা আমাৰ প্ৰিলিমছৰ কাৰণে ইম্পৰ্টেণ্ট. Okay. Next, ICAR has developed India's first genome-edited rice varieties, DRR Rice 100, Kamla, and Pusa DST Rice 1. In 2018, ICAR initiated genome editing research to improve two major rice varieties, Samba Masuri and MTU 1010, okay, under the National Agriculture Science Fund. So, outcome ki hobo? 90% increase in yield, 20% reduction in greenhouse gas emissions, a saving of 7,500 cubic meter of irrigated water, etc. So, CRISPR-Cas9 has been used. Next, ports of India. Vizhinjam port said to boost South Asia's maritime trade. So, India's first deep water, all-weather, automated transshipment port designed to handling of next generation ultra-large container vessels. Location, Kerala. Okay. So, এইখিনি জেগাত আছে. So, port is very important. Sagarmala, then Mahasagar mission, etc. সেই গোটেইবোৰ ক্ষেত্ৰত আমাৰ port বহুত important. যে য'ত য'ত আছে দিঘি, জাইগাৰ, মাৰ্মগোৱা, নিউ মেংগলোৰ, এন্নোৰ, etc. অল আৰ ইম্পৰ্টেণ্ট. যদি আমি চাওঁ যে আমাৰ এনচিয়েণ্ট পৰ্টছ ক'ত ক'ত আছিলে ইয়াৰ পৰা অলৰেডি কুৱেশ্যন আহিছে. তাম্ৰলিপ্তা, দেন খালকাট্টাপাটনা, মাছলিপট্টনম, দেন মামল্লাপুৰম, অৰিকামেডু, পুহাৰ, কৰকাই, মুজিৰি, চোপাৰা, বাৰজায়াল, লোথাল, ভগত, এই গোটেইখিনি ইম্পৰ্টেণ্ট হয়. তো ভিজিনাম পৰ্ট, ইয়াত কি কি থাকিব? ফিচিং হাৰ্বাৰ, দেন ইণ্টাৰনেশ্যনেল পৰ্ট, কণ্টেইনাৰ ট্ৰান্সপৰ্ট টাৰ্মিনেল আৰু পৰ্ট. ইটছ এ ডিপ ৱাটাৰ পৰ্ট, প্ৰিলিমছৰ কাৰণে ইম্পৰ্টেণ্ট. চ' ইণ্ডিয়াৰ পৰ্ট যিখিনি আছে মেজৰ মাইনৰ পৰ্ট সেইখিনিও ইম্পৰ্টেণ্ট. Satavahana era, inscriptions found in Telangana's Pedapalli. So Satavahana, they were ancient Indian dynasty. Okay, 1st century BC to 3rd century CE. Some important rulers: Simuka founder, Gautamaputra Satakarni, Vasishthaputra Pulami, Aru 𝐤𝐧 Satakarni, last great ruler. So recent Pedapalli discovery. ASI uncovered 11 Satavahana inscription in the Gundaram Reserve Forest, or one early Brahmi inscription references a person of the Haritipura lineage of Sutu Dynasty who carved a cave for the Buddhist monks and called himself a friend of Kumara Hakusiri, a Satavahana prince. Another mentions religious symbols like the trident and the Dhammaru, indicating blend of political and religious authority. Okay, what it reveals, it shows the early connection between political power and the religious symbolism in the region. So, Prelims Satavahana important, the inscription is important. The next topic is US supported India against fight against terror.
India garnered strong support from US in its right to defend itself. The US stands in solidarity with India in supporting its right to defend itself. Okay, so আৰু India also raised objections to IMF continuous financing of a 3-year 7 billion aid package to Pakistan under the extended fund facility program. Also, India has made effort to bring Islamabad back to the grey list in the FATF. Being on grey list on the global money laundering and terror financing watchdog will severely hamper foreign FDI and capital inflows into Pakistan. Indus Water Treaty. Can India suspend unilaterally? India suspend কিয় কৰিলে? এটা হ'ল in a response to cross-border terrorism আৰু strategic leverage against Pakistan. And what are the legal challenges? এটা হ'ল lack of exit clause in Indus Water Treaty. So ইয়াতে একো ধৰণৰ exit clause নাই. So আৰু Article 12 specifies the treaty shall continue unless a duly ratified treaty for termination is concluded. Vienna Convention and Law of Treaty challenges India's use of official provisions, particularly Article 62 on the treaty modification on termination due to fundamental change in circumstances is problematic. India is not a party to Vienna Convention on Law of Treaties and Pakistan has signed but not ratified it. Violation of international legal norms, unilateral suspension of the treaty without mutual consent may be viewed as violation of customary international law. Possible retaliation and legal action by Pakistan. Pakistan has legal recourse to challenge India's suspension, including bringing the issue to International Court of Justice, UN Security Council, or Permanent Court of Arbitration, etc. Next is BCI এবছৰৰ কাৰণে বহুত ইম্পৰ্টেণ্ট. Brain computer interface is one of the very important topic for UPSC Prelims. Okay, কি হয়? It's a system that acquires brain signals produced by central nervous systems and analyzes them and translates them into commands that are relayed into an output devices. Component এটা হ'ল signal acquisition involves measurement of brain signals. এটা হ'ল next হ'ল feature extraction, process of analyzing the signals to distinguish pertinent signal characteristics. Next called feature translation or algorithm converts the feature into appropriate commands or device output through data selection, cursor control, etc. So initially signal to লয় brainer পৰা, then execute কৰে যে feature কাৰণে কোনটো work কাৰণে, then feature translation যে কোনটো command, then output device. Type এটা হ'ল invasive BCI. The devices are surgically implanted into brain. Example, Neuralinks blind sight. Partially invasive. The devices are implanted within the skull but placed outside the brain, typically on the dura mater. Okay. যেনেকৈ electrocortiography. Next one, non-invasive. These are systems that allows user to interact with external devices like computers, robots, etc. Next is new Moire superconductor. Now, কি হয় superconductor? Superconductivity is the property of certain materials to conduct direct current DC without energy loss when they are cooled below a critical temperature. Okay, so এটা critical temperature যেতিয়া cool কৰা হয় তেতিয়া তেওঁলোকে কি কৰে without loss, so ওতকৈ important without energy loss. Okay, they conduct direct electricity. These materials also expel magnetic fields as they transition to superconducting state. Okay, আৰু MRA uses an alloy of niobium and titanium. So Moire material formed by twisting 2 layers of tungsten diselenide by a small angle, creating a unique electronic structure with flat bands energy. Material use twisted bilateral tungsten diselenide is a semiconductor. Okay, so prelims are kind of important. Next, Northeast has tremendous capabilities for global south. So আমি already Northeast important with respect to Act East policy আমি পঢ়ি আহিছোঁ. Now means are kind of important imports of Northeast for global south. The minister said that the northeastern states are currently growing at a pace of 11 to 12%. আৰু sustained growth are necessary, and hence 10% of the gross budget support are which is close to 1 lakh crore going into Northeast every single year. Okay, minister also emphasized the region's rich natural and human resources coupled with strong economic momentum of the region. Next, fast rail engine pulls into Sairang বহুত important হয়, যেনেকৈ 2022 সুধিছিলে আমাৰ বাংলাদেশৰ আৰু মণিপুৰৰ মাজত ৰেলৱে কানেকশ্যন. নাও দিছ ইজ মিজোৰাম বাইৰাবি চাইনাং. অ'কে, তো আপকামিং ৰেলৱে নেটৱৰ্ক ইন আইজল এজ দ্য নেশ্যনেল ফ্ৰণ্টিয়াৰ ৰেলৱে ইজ লেয়িং ব্ৰড ক্ৰছ ট্ৰেক. অ'কে, আৰু ফ'ৰ্থ নৰ্থ ইষ্টৰ কেপিটেল হ'ব টু গেট কানেক্টেড উইথ ৰেলৱে. চাইডে ষ্টেচন আছে হৰটকি, নেক্সটটো হ'ল কনপুই, মুৱালকাং এণ্ড দ্য টাৰ্মিনেল ষ্টেচন এট চাইৰাং. অ'কে, আৰু ইট মে মেনশ্যন ডেট তিনিটা ষ্টেট কেপিটেল আগৰতলা, গুৱাহাটী আৰু
নাহৰলগুন ইয়াতে অলৰেডি আছে এতিয়া আমাৰ এইটো 4th আমাৰ ষ্টেজ হ'ব ইম্পৰ্টেণ্ট হ'ল এমং ইটছ মষ্ট ষ্ট্ৰাইকিং ফিচাৰ ইজ দ্য পায়াৰ P4 height of 104 meters which is even greater height than the Qutub Minar okay very important under the Act East policy now Lakundi temples এই বছৰ কৰ্ণাটকা টেম্পল ডিপিক্ট কৰিছিল Lakundi temples republic date important হয় located in the Gada district of Karnataka temples are built under the period of western Chalukya there are 50 ancient temples scattered around the village 101 step wells which are known as Kalyani prelims কাৰণে important হয় Kalyani কি হয় okay Kashi Vishwanath temple is the most ornate and elaborately furnished it is also an important Jain center next novel CAR T therapy to কি হয় T cell chimeric antigen receptor T cell therapy okay so remove blood from patient to get the T cells make CAR T cells in the lab insert gene for CAR T cell আৰু ইয়াৰ পৰা কি হয় grow millions of CAR T cells infuse the cell into patient আৰু CAR T cells bind to cancer cells and kill them so cancer কাৰণে important it modifies immune cells typically T cells by turning them into a potent cancer fighters known as CAR T cells T cells are special cells which primary function is cytotoxic meaning killing other cells T cells are taken from patient blood and are seen in lab by editing a gene called man-made receptor prelims কাৰণে important হয় next to হ'ল IPMDA Indo-Pacific Maritime Domain Awareness Initiative India, Japan, Australia and USA in 2022 is a technology and training initiative to enhance maritime domain awareness in the Indo-Pacific regions. It harnesses innovative technologies such as commercial satellite radio frequency data collection to provide partners across the Southeast Asia. It also involves regional information centers. Okay, so it to track dark shipping, মানে যিবিলাক shipping or signalবোৰ off কৰি থোৱা হয়. Okay, etc. Prelims কাৰণে important. Next is ethics কাৰণে কাজিৰঙা bamboo bottle. Next to হ'ল আউনাগা celebrate Moire festival prelims কাৰণে important হয়. 7th Khelo India Youth Games code Bihar okay next Joymoti Award Onura Hamabuzari Aizol to become 4th আমি already পঢ়িলো next to whole coast committee celebrates Pabuni festival okay আৰু next to whole agarwood cultivation and artificial agarwood is very important means কাৰণে okay then a panel of repairability index ইয়াৰে chairman কোন হয় Bharat Khera then Operation Hawk CBI against child sexual exploitation then Operation Kagar against Naxal আৰু spintronics and valitronics কি হয় it's a it is application of ultramagnets are new class of anti-ferromagnetic materials that exhibit momentum dependent spin splitting okay without requiring spin orbit coupling সব বহুত টেকনিক্যাল হয় ইমান ভিতৰত নালাগে তো spintronics কিয় important because very faster hard drives due to the intrinsic spin or change of electrons to store, process and transfer. The same thing, electronics. It's an emerging field which uses degrees of freedom to store and manipulate data. So, बहुत important है, इकरा UPSC करना important. This is all about the current affairs. We will again meet tomorrow. Thank you.